¿Qué ha habido, racita? ¿Cómo andan? El video de hoy se lo vamos a dedicar a todos aquellos que tienen dudas relacionadas a los keycaps que ofrece Razer para reemplazar las que tiene tu teclado, ya sea porque está muy desgastado o bien porque le quieres dar otra apariencia. Y la verdad no sabes si realmente le van a quedar o no. Entonces, acompáñame, vamos a darle. Y empecemos describiendo el contenido de la caja. Y aquí lo primero que nos dice es que son unas keycaps de PBT que fueron creadas con una técnica de moldeo de doble inyección y que traen un grabado ultra delgado. Son de color verde y que son compatibles con la mayoría de los teclados mecánicos. En la parte lateral nos indica el layout de todo lo que puedes cubrir, todo lo que puedes reemplazar con este set, aunque más adelante se los voy a explicar con mucho mayor detalle. Básicamente ahí nos muestran las diferentes keycaps que existen y abajo vienen los estabilizadores y las barritas ahí, especie que son como para torsión. Les comento que la caja venía dañada, tuvimos que abrirla un poquito antes, entonces vamos a simular que la abrimos, pero realmente ya la abrí hace 10-15 minutos antes del video, ya la abrí. Pero bueno, básicamente estamos aquí simulando, vean, está dañada la caja, pero bueno, aquí está. Al abrirlo lo que te vas a encontrar son 4 sets de keycaps. En realidad no es que sea uno para cada tipo de layout, sino que vienen separadas de una manera en la que puedas fácilmente identificar el keycap que estás buscando. Viene con su guía de usuario y con el layout que ahora se los voy a mostrar con mucho más detalle. Aquí en este layout se puede apreciar muchísimo mejor cómo el set tiene esa flexibilidad en donde tú puedes intercambiar lo que es el diseño para Estados Unidos en color blanco con la parte del diseño para RU. Todo lo que está en color gris es intercambiable. Puedes cambiar de shift pequeño a shift grande, de tecla enter mediana a tecla enter doble, etcétera. La parte del alt, del control, la barra espaciadora más pequeña, mediana. Entonces todo eso pues lo cubre perfectamente. El set no podía estar completo si no venía acompañado de los estabilizadores mecánicos, y para eso Razer se ha preparado con dos bolsitas, una que trae todo lo relacionado a la compatibilidad con los teclados mecánicos, como la que pueden ver aquí en la imagen. En esta primera, pues básicamente el contenido de la bolsita son los estabilizadores, y como bien ustedes saben, los teclados mecánicos ocupan aparte unas barritas, yo les llamo barritas de torsión como las de los autos. Son esas barritas que permiten que haya una mejor unión entre los estabilizadores. Y en el caso de los teclados ópticos también se cuenta aquí, para poder tener compatibilidad o para poder cambiar, también hay otra bolsita que contiene los estabilizadores de los teclados ópticos. Ustedes saben, los teclados ópticos es un poquito diferente la manera en la que las keycaps van empotradas. Básicamente son por presión sobre el estabilizador, y ahí, bueno, aquí tenemos un montón de patitas estabilizadoras como se pueden ver en la bolsa. Y empezando a revisar los 4 estuches, en el primero nos vamos a encontrar que hay pues básicamente teclas pues muy simples, el teclado numérico, las teclas de función, si acaso hay el backspace a tamaño doble. Y qué más nos encontramos, el tab, que yo creo que es muy estándar en la mayoría de los teclados. Básicamente eso es lo que se encuentra en el primer estuche. Pasando al segundo estuchito, aquí nos encontramos la barra espaciadora, encontramos el shift a triple o a tamaño triple, una función FN, un control, la tecla de más, un enter pero para teclado numérico, el teclado o básicamente el keycap para Windows, y nada en especial. Hay un par de alt, si se fijan hay un par de alt y la función o la tecla para el FN. En el tercer estuche, aquí ya vienen unas un poquito más raras. Está obviamente la herramienta para extraer las keycaps. Hay un enter doble, si se fijan hay un enter de doble línea. Hay una barra espaciadora más pequeña, un shift pero de 1,5 de tamaño, y un control ahí también de 1,5 de tamaño. Básicamente son las extrañas. Hay dos control de 1,5 y un alt también de 1,5. Estas ya son un poquito más raritas. Bueno, más raritas para nosotros que utilizamos teclado americano. Quizá para los europeos es algo más común. Y sí, básicamente de este tercer estuche, pues lo que yo veo ahí es esa tecla Enter a doble fila, la barra espaciadora muy pequeña y la tecla de Control y de Alt a 1,5 de tamaño.
No sé exactamente cuál sea la nomenclatura correcta, yo les digo a 1,5, como si fuera que ocupe el espacio de una tecla y media. Y bueno, en el cuarto y último estuche tenemos ahí un Shift que es a 2,5, un Enter también que es a 2,5. Y también vamos a ver ahí la de caps, la de mayúsculas, también a 1,5. Básicamente aquí ya viene el resto de las teclas que van en el teclado de escritura, obviamente. Y bien. Y para aquellos que se están preguntando qué tan complicado es hacer el cambio, pues es muy sencillo. Básicamente con la herramienta extraes la keycap, eliges la que corresponde, y si es de las que son a doble espacio o a triple espacio, bueno, tienes que agregar el estabilizador. La manera de instalarla pues es básicamente con presión. Presionas fuertemente de manera uniforme y listo. Asegura siempre de que pongas el estabilizador correcto, ya sea para mecánico o ya sea para el caso de los ópticos. Recuerda que en el caso de los mecánicos, esas laminitas de torsión, como yo les digo, estén bien montadas. Bueno, ya con referencia a las pruebas de compatibilidad, pues es obvio que para un teclado Razer pues iba a ser compatible. Sin embargo, vean aquí cómo está montado o la base que tiene un optomecánico. Básicamente la crucetita que está ahí está libre, pero tiene unas guías un poquito separadas. La clave está en que en el keycap ahí tienes la misma crucetita. Mientras tengas esta cruceta en la keycap, pues yo podría asegurar que es compatible. Para el parecer es un tamaño estándar, entonces independientemente de la forma de la base, mientras tengas la cruceta va a ser algo compatible. Y veámoslo aquí en el siguiente ejemplo. Aquí tenemos un teclado mecánico de Razer de switch naranja. Tiene la cruceta y tiene unas guías muy pegadas. Sin embargo, es perfectamente compatible a pesar de las guías. Las guías no le estorban. Te sirven solamente, obviamente, para reforzar y para que no batalles tanto en montarlo. Miren, queda bien apretado, o sea, queda bastante bien. ¿Qué pasa con un teclado chino, con un Zhiyulan? Yo creo que tiene switch Outemo, no estoy muy seguro. Este no tiene guías, pero tiene la cruceta. Entonces ahí tardamos un poquito más en montarlo porque hay que atinarle, ¿verdad? Hay que traer ahí buena puntería por la falta de las guías. Pero pues ya cuando no se te mueve el pulso, cuando le apuntas bien, listo, ahí está. Entonces queda bastante bien. ¿Queda flojo? No, para nada. Vamos a ver a la hora de que lo quiera quitar que pues tiene ahí está. Está bastante bien presionado. Cherry MX de Corsair, a pesar de que tengan ahí las gomitas para evitar el ruido, la humedad, todo eso, sin ningún problema también ahí no trae las guías, pero igual fue mucho más fácil como quiera ponerlo que con el Outemo. Y bien, lo último, lo que todos están preguntando quizá, ¿es compatible con el Apex? Claro que sí, ya sea en el switch rojo, que es el mecánico, o en el switch blanco, que es el OmniPoint, en ambos se puede montar. No hay ningún problema, ahí lo pueden ver en la imagen. Y ya con eso termino, solo diciéndoles que la verdad, la calidad de construcción es excelente, es mucho mejor que la que viene de fábrica en un teclado estándar. Nos vemos, bye.